Starfar, já, hvað fer fram í haustu bara eftir svona geðviki? Hvað segir þið? Hvað fer fram svona í haustu núna eftir svona geðviki? Bara sakkelsi, að hafa gynni í leikinn, við áttum bara vinna hann leik. Það er bara þetta, því sem komið var og það er bara tafan og hérna, svona samspil bara okkar eigin mistaka og síðan það bara einhvern veginn ákveðna mótspilni fannst mér líka, eitthvað svona hlutni falla ekki alveg með okkur og það bara náum ekki að klára leikinn, náum ekki að klára sóknirnar okkar eins og hefðum viljað út af því að við erum ekki að grípa boltan þegar við erum konur í gegn. Það verður þetta með rauninga okkur fyrir ekki neitt og svona hluti sem að hleypa magdóni bara alveg inn í leikinn og bara hryggjulega sækandi og við hefum bara hefðum átt að vinna leikinn, það er bara sækvöld. Er þetta ekki bara það í nótskvöld sem er búið að vera að á öllu þessu móti að við erum að kasta þessu bara svolítið frá okkur sjálf, sjókvæðlega? Jú, kannski ég hætti að segja það, það skur ekki 28 mörg í dag, 26. 27. Sumar. Já. Já, ég meina, ég veit ekki hvað ég að segja, mér fannst þetta ganga þokkalega í sóknarleiknum og hérna, bara, já, ég veit ekki, bara, jú, ætli, við getum ekki sagt það, við erum að fara svolítið að ráða okkar, svona heilt yfir á mótinu. Það eru uppi staði og það eru þetta þrjú mörg í þrem leikjum sem okkur vantar. Þá væri bara allt sama geggjað sko. Þá væri stemningin aðeins betri og þá væri við bara í öðru sæti og allt í toppmálum. Svona þið stundum stýrt á milli í sportinu og við förum bara núna að halda vinnun áfram og sjá til þess að þessi mörg falla réttu megin við línuna. Þess að þokka megin við línuna næst. Það var svona talað um þetta fyrir mót og þetta væri bara markmiði væri að komast upp úr svona riðli. Flestum fannst það nú svona ekki stórt markmið. Við vildum vera í eins og segir bara í öðru seti, öðru þriðja seti á sem við. Já, ég meina að sjálfur segir þeir komist í sagt og þeir bara svona fyrsta skrefið sem hægt er að hafa, skilur við, að markmiði og þú veist, við auðvitað hefði vilja hafa annað sæti en þú veist, þá horfum við að lýsa Slóveni og Spán, skil Slóveni á Olympíuleikum sumar og Slóveni er bara algjörlega frábært handbóltalið og við áttum alveg bara fáránlega góðan leik á móti þeim og ég held að kannski fólk sé að vanmeta styrkleika þeirra svona í ljósi þess hversu vel við spilum móti þeim og svona leikurinn sem maður er svona eftir á hvað stoltastur af á mótinu hjá okkur og hérna það við skiptum ekki vinna túnir samtalega fárlega sækandi sem er bara leikinn í dag, bara leikinn sem við erum að klára alla hjá og hérna en ég meina, svona er þetta bara og við verðum bara að kynkja því og núna erum við konir í 6. stil og það er bara það sem skiptir þetta máli og það er bara þannig í svona byggkjarni að getur allir höfst þú eru bara hitt á góðan dag og andstæðingunum var slæmann og það getur bara allt gæst og skiptir henni engu máli hvað það heiti er að útslata keppni er bara útslata keppni og það er bara allt hægt í þessu. Frakkland, næsti mótherji, þá var lið sem var talað að við vildum bara alls ekki spila við, getur unnið það? Já, já.